Karbi Anglong pen Guwahati along an Kerati ke Chapa on Dunt. Guwahati rong Sopi along Manoranjan Das Memorial Amen pen Indeng Trok All Assam State Stogan Kerati Do Championship 2026 ani kana Farman aru Chikloni Phai Cap Arni ke Pramon pon along Karbi Anglong pen tame Stefan Hanse pen Japon C bang Hong Cap Senior la pen Junior atuma phan pon C 6 All Assam Open Stokan Kerati Do Championship 2026 along Chipate Dun. Bang sojai make deng pon mate Chipatir pi pon lake Stokan Kerati Do School of India Tumsi bi pon lo. Lapen Kachipati Dun jadim lake Guwahati rong Sopiar lo Bogeshwari Phukani Indoor Stadium along si pemon pon. Laso long Karbi Anglong arlo Kerati Kacharli pen Guwahati rong Sopiar long an bang thong kep atum Chipate Dun lo. Lapen bang thong kep Kachipate Dun pen atum stame medal silver medal chepolong dun thai pusi nang pachini dun lapuson Karbi Anglong arlo pen ang tan kachipate dun pen nong mi kachipolong dun theke isi Karbi Anglong farman tame nong mi ke wanang theklo lapen Kerati hin ke paprang dunji aphan Stefan Hanse pen kaninje pon atengke non owe ke mi atuma phan kapaprang nangji ke jasemet pet api apo tumsi kelang cari ponangji osomara tuma methangsi ke klempon ji puke un elo lapen osomara tum phan ke pacharli ke apia po tumsi langpon pa melotangte chelar unpo pusi than pachini pot dokamu campaign for Mesterang report news headlines 24/7 Miliman ke Stefan Hanse Milihan ke dak dongka matla soja lapen mili karate lahu ke than je around 2000 consistent dak dongka la akan deklang so kado lapen hamdan kado akan apa tungsen kado Atau nang litum non konadnat si nang litum kacepate dun lapen kopi pianong isi kacepate dun pen kelong lo la seputar kami tan pacini ka dan litum bang student bang litum bang cabang do dun bang cabang bang pen kedak bang cepate nang long ke gold to silver lapen bronze tanang la kidun ana so marke anutin ta isi si ke berat lo konadne kacepate dan Kacipata din ng kaya Guwahati arong Supilang Sido alaga Bogeshwari Indoor Stadium ng Sipati alasan si alada kacepate long konadnat pen si alada kacetong sini din igma try kiwang kaya asamang bong angkang antin si kiwang si tangke nang ni lapuson ke than ke arniwang si lapuson nang ni than igboma alada dongkai ria lo nilada ke than ga Monday to Saturday and ke do evening around 4:30 pen si ke che Lapusan makakser long kapre yang ditan dan botlang so do morning nili mithang na si chedam la thana theng of film si ala ka morning 5:30 to 6:30 1 hour tangte nang li non awe kimi tum phan lahai ka pacing thori phan nang li kopi advice alam the pak lang tum la owe kimi tum apan tu gantung la lo bisikoi ke ipie po tum lo ba semua parents tum lo semua parents si aning hang pulote la si semua dulu rangi kali pulote la ke rangi an si prai la so hormon ke la lo Orang handalo, jat handalo, untuk lang itu menonjol tu asariget ke odun. Kalau asariget ke lah ini force anak kita kampi, lah pini ason kecujok benda kampi. Sebenarnya hasil ni tu akademi benda banget thom bangki seselo kelong dun, atau semacam non posting kala.